Nai tong nai khapang ta hok tai buk song chini kok TV kok borok news channel no nai tong nai joto hasteni lukorong no lamsoko ang Rakesh Devarman no logibo tini oro je himboto kaisanggi tongo khwai Asrambari constituency Bidhan Sabha kendra ni bisingo khobjak thik Sampahawar Chomoni hatini siming tabok Sampahawar thana police station tabok deputation eba ha dumane phungnani thanglai tongo tipra mothani bokhaktei tamongoi hinke je thangnai kya salsigango je purbo toksaya ni je oroni je kaisa para toksaya parao je kaisa BJP rok ni bike gari bokhok jago hunai je tipra mothani sakao silchawoi ereng tipra mothani karyokari khlai tonai khorosa khorongni adong rokno je harassment khlaimani police department obnotoi no tini khadumung phunuka himbotong bisingtei je Sampahawar regional committee eba joto Asrambari Bidhan Sabha kendra ni joto adong rok tini tipra mothani ngai obahaikeno khadumung faidi hingkai sing puila obnotoi khwai zonal development chairman boromgana bishu development bai faidi sing puila korongna ana asa tini ne je himbotong tini himbani himbotong udishongka tini bororno niroho bororno nogo samung khaitono romani beni babe amno yakana mangai jungtini tini tipra motha tini pressure khayo tini amchani boro chung joto tipra tini khoranti sawo acha omo je thangnai kisa salsigango je purbo toksaya je toksaya kamigo je BJP ni gari bokhogo hunai tipra mothani borongna ereng majra siloi je romani police arrest khlaimani obno tui tini ni khadumung obni bisingo tamo yafanai tabuk je hasteni lukorong je ereng majra mani BJP rok borok tini tipra mothano blame khaimani karon ka tipra mothano target khayo tipra motha soksumino tipra sane mai khorangti sawo tipra samangai samung khayo amge boro target khayo o dino chini tipra mothor juri thangka bon thari tam evidence proban kheto chini tam evidence song chung na flag langi thango na chu chini kono misilungo tani bai kor kri khai obno tui tabuk thana bono roki thana gerawo na thana deputation na thana o tam tini kok salaimung tongnai borok beni babe bororno pressure khayak ni je case khaimani beni babe je chabri yakni chin bororno romani awno bondo khainani bangene chungtini pressure borok jiri bondo khayaka chungtini hapung sapuno thana no gerot khai donnai acha tabusa jodi chung kok tonglisi sanan ka je Sampahawar thana o jol kaman eba tei kaman tei kok jane kaman tui phega rokni khana mane abo busu jodi khana kan rok public no jesu ko bor phan phunuk don public bai kono nongi manglak chung public ni bangai samung khayo public chini logi to no tin nokoi manai chini public busu phaijak tini amni mangai bor jol kaman eba jesu force to khoini pura police chief ebaro kono khaimia chini jaga chini hajar parani baror khai dongo chung sabsai parani borong bai kok saw am chini borong kok saw chini borong ni bangai chinta phani bai kok saw abai sabsai public chin logi to hingkai khanaman ka khabang ta utai buk song je thangni kya salsigango ereng BJP ni bororok tipra mothani karyokari khlai tonai samung tanai rokno ereng majra siloi no bahaike romjago huni je koktoma kamani inko o koktoma kamani bisingtei no tini je jolimung phunugoi eba khadumung phunugoi tipra mothani bokhaktei tini oro je Sampahawar thana gerawot khlaina digi thangi tongo je oroni je tipra motha khaitonai adong rok inka tini joto all Asrambari Bidhan Sabha kendra ni bisingo khobjak joto adong sono tini phai oro kaisa khadumung rally khlai tongo tabo nogi manga na nai toni chayakare chini kok TV kok borok news channel hambai BJP hutia long live Haroni mes long live Haroni mes long live Bubagera long live Haroni mes yakatoba choli nai yakatoba choli nai yakatoba choli nai chini borong na piyok day chini borong na piyok day yakatoba choli nai hujiya kuno ko sangana choli nai yakatoba choli nai yedi jakna
Bayi rijak na. BJP jon jati hai. BJP jon jati hai. Gunda mafia robo hai. Gunda mafia robo hai. Gunda mafia robo hai. BJP jon jati hai. BJP jon jati hai. Buba geralong le hai bai de. Oh bukuk tong hai bai de. Diri lasi ta tong de. Diri lasi. Orang not POP. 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 Orang motor lom le. Orang not POP. Orang not POP.
Oplang ada pelek. Oplang ada yang apa? Oi, ustam करे bro. Man kibat kayak tangan polis orang China yang mana? Polis orang nak hari meeting kali cuma accept kayo. Tangan cuma accept kayo tong apa? Tuh tu si kali tong hengkai ba? Hengkai apa ni ba kena? Cuma mat hengkai. Baru si pal kayo. Nungai tong salai tong hengkai ba? Cuma elok kan baru saya malia nung malia baru nak agi bos saja.